khairukum, orang yang paling baik, paling elok, paling mulia di antara kamu, man ta'allamal qur'ana wa 'allamahu, orang yang belajar Al-Quran dan mengajarkan Al-Quran. Mudah-mudahan kita semua termasuk golongan yang belajar dan mengajarkan Al-Quran itu, insyaallah. Amin ya rabbal alamin. Tajuk kita pada malam hari ini membaca dan menghayati Al-Quran sepanjang hayat, dimulai dari kanak-kanak, bukan, sebelum masa kanak-kanak, lebih awal lagi. Ada seorang ayah datang menjumpai ulama. Kata dia, wahai ulama, bila saya memulakan pelajaran anak saya? Anak kamu umurnya berapa? Anak saya umurnya 7 tahun. Dia sangka belum mula lagi belajar. Bila saya mulakan belajar anak saya? Anak kamu 7 tahun. Kata dia, kamu sudah terlambat. Jadi bila memulakan pelajaran anak? Ketika memilihkan ibunya, orang yang mencintai Al-Quran. Tapi jangan sebab ini nanti balik mencari ibu yang baru. Yang sudah ada itu saja kita jaga-jaga baik-baik, menjadi pencinta Al-Quran. Jadi kalau ibunya pencinta Al-Quran, maka masa mengandung dia akan membacakan Al-Quran kepada anak, maaf, yang ada dalam rahim. Ada, saya baca di internet tentang traveling, pergi ke museum untuk menengok lukisan yang cantik-cantik, diiringi musik Mozart, Beethoven. Jadi mata menengok lukisan yang cantik dan telinga menikmati suara musik klasik yang lama-lama. Tapi kita tak boleh ikut program ini. Yang boleh ikut, maaf, hanya perempuan hamil 5 bulan ke atas. Kenapa begitu? Dan program ini ada di Moskow, Rusia. Karena perempuan yang sedang mengandung anak, dia perlu menengok pemandangan yang sejuk, yang cantik dan indah, dan telinga dia perlu mendengarkan suara-suara yang lembut supaya anak yang ada dalam rahimnya juga bersifat lembut. Saya manakala membaca berita ini, subhanallah, masya Allah, tabarakallah, di dalam Islam, kalau kita baca dalam surat Al-Insan, hal ata 'alal insani hinum minad dahri lam yakun syai'an madhkura, inna khalaqanal insana min nutfatin amsyajin nabtalihi faja'alnahu sami'an basira. Jadi janin yang ada dalam rahim sami'an basira, dia sudah boleh mendengar dan menengok. Itulah kenapa orang Rusia, Soviet, membawa perempuan yang hamil ini menengok lukisan, memandang yang cantik, dan telinga mendengar suara musik Mozart, Beethoven, supaya hati anaknya tenang di dalam. Tapi orang Islam, dia tak perlu mendengarkan itu, cukup dia melantunkan ayat-ayat Al-Quran. Itulah kenapa zaman dulu bila ada seorang istri, suami membawa istri kepada tuan guru, ini istri saya mohon maaf sedang mengandung, agak-agaknya apalah yang sesuai amalan. Kata tuan guru, baca Al-Quran. Tapi dia tak sanggup sebab badan dia lemah, dia tak boleh baca Quran semua. Baca surat Yusuf. Maksud tuan guru, disuruh ibunya baca surat Yusuf supaya iman anaknya macam iman Nabi Yusuf. Digoda oleh Zulaikha tapi dia tetap kuat. Rupanya suami dengan istri ini salah faham. Dia sangka dibaca surat Yusuf supaya budak tu handsome macam Nabi Yusuf. Bila lahir hitam.
Hitam-hitam setampuk manggis, walaupun hitam kupandang manis. Selepas baby lahir, komplain ke tuan guru. Macam mana tuan guru? Ini sudah dibacakan surat Yusuf. Kenapa macam ini, tak handsome macam Nabi Yusuf? Kata tuan guru, suaminya mana? Ini. Ya samalah. Takkan suami hitam anak putih. Jadi sebenarnya ulama-ulama dulu itu lebih tajam firasatnya. Mereka tak tahu menau tentang medik, tentang janin. Mereka tak tahu, tapi mereka menggunakan ayat-ayat Al-Quran. Ittaqu firasatal mu'min, takutlah pada firasat orang beriman. Fa innahu yanzuru binurillah, kerana dia memandang dengan pandangan Allah subhanahu wa ta'ala. Jadi memulakan membaca bukan selepas bayi anak lahir, tapi manakala memilihkan ibu yang cinta kepada Al-Quran. Kalau masa bagi kita sudah berlalu, insya Allah untuk anak menantu kita nanti, mudah-mudahan kita dapat menantu-menantu yang cinta kepada Al-Quran, insya Allah.